foto. Una simple foto donde no hay juguetes caros, donde no hay poses ensayadas. Solo un niño pequeño, invisible para el mundo, pero visible para el alma. Un niño de casi 5 años, ciego, está sentado en el suelo de tierra con una guitarrita pequeña entre sus manos. No mira la cámara porque no puede verla, pero su rostro sereno y concentrado parece escuchar algo que nadie oía. Quizá una melodía en su interior, quizá el ritmo del mundo tal como él lo percibe. Nació en Lares, Puerto Rico, bajo un cielo brillante, pero que él nunca pudo ver. Nació ciego, con un glaucoma congénito que le arrebató la vista antes de que pudiera siquiera abrir los ojos. Pero no fue la oscuridad la que marcó su destino, sería la música. Porque nunca supo de colores, pero sí de sonidos. Nació en una familia pobre. Sería el cuarto de 11 hijos y el único ciego. Allá en Lares, Puerto Rico, donde los sonidos eran su mapa y las voces su horizonte. De niño reconocía a los vecinos por el ritmo de sus pasos y sabía cuándo iba a llover por la forma en que el viento hablaba con los árboles. Así que mientras otros niños jugaban a atrapar pelotas, él atrapaba melodías. A los 5 años, toda la familia ya estaba en Nueva York. Había llegado buscando fortuna a los Estados Unidos. Era una época de emigración. Las circunstancias a veces apremiantes obligaban a tomar decisiones que marcarían su vida. A los 6 tocaba el acordeón perfectamente, pero a los 9 estaba decidido por la guitarra. Y a los 26, en el año 1968, cantaba un himno estadounidense en el intermedio de un partido de béisbol en Detroit, entre los Tigres de Detroit y los Cardenales de San Luis, donde la multitud impaciente aguardaba el reinicio del juego. De pronto, el silencio cayó como un manto. Un joven de 26 años, con gafas oscuras y una guitarra, subía al centro del campo del diamante. El micrófono tembló un poco entre sus manos, pero su voz fue un trueno sereno cuando entonó el himno. Lo entonó de una manera lenta, como si fuera un blues o un soul, muy diferente a las versiones tradicionales, marciales o operísticas. Pero a José Montserrat Feliciano nunca le importaron las críticas por una sola razón. Porque aquella tarde, en las gradas, había una joven de 17 años. Esa era Susan O'Millan, una estudiante de arte de la Universidad de Detroit. Lo escuchaba por primera vez y quedó impactada. No parpadeó durante toda la interpretación. Algo en la voz le atravesó el pecho. Cuando terminó el himno, ella bajó a saludarlo corriendo, aprovechando la amistad que tenía con el comentarista deportivo, muy famoso para la época, Ernie Hallward. Ella lo saludó, pero él no podía verla, pero podía escucharla sonreír. Y desde ese día comenzó una historia que parecía sacada de una canción, a pesar de la diferencia de edades del mundo artístico tan distinto que habitaban. Y de los comentarios de la gente, decidieron apostar por lo que sentían. Susan era joven, sí, pero firme. Sin embargo, él ya había tenido un primer matrimonio con una latina puertorriqueña, igual que él. Esa era Hilda Pérez, una compositora. Así que aquel primer amor de José Feliciano los había unido la música. Aquel amor sería como una canción que se canta sin prisa. Llegaron a casarse, ella con sus lentes para mirar bien
y él con sus gafas oscuras que cubrían sus ojos, su ceguera, pero no su alma. No tuvieron hijos. Quizá Hilda era la culpable por la ropa con que se vestía Feliciano por aquella década de los 60, con una bufanda y siempre con abrigos negros. Así que a comienzos de la década de los años 70, canciones como Feliz Navidad, su carrera despegó. Así que aquel cantante de baladas románticas que hablaban de amores imposibles y de pasiones prohibidas, de secretos del alma, nadie imaginaría cuán literal era todo aquello. Porque mientras que salía esporádicamente con Susan, la joven estadounidense estudiante de artes de la Universidad de Detroit, mientras iban a citas, pero lo que no sabía Susan era que detrás del telón y lejos de los aplausos y los reflectores, José Montserrat Feliciano vivía su propia canción de secretos. Su corazón pertenecía a una prima política, Giselle. Se conocían desde el patio de juegos, en Lares, desde que eran pequeños. Y el cariño familiar fue creciendo en silencio hasta volverse algo más. Pero eso jamás podía decirse en voz alta. No en la época aquella, comienzos de los 70, no en su familia, porque podía afectar la carrera para siempre de un músico en ascenso. Así que vivirían un amor clandestino, uno que se refugiaba en cartas escondidas, llamadas de madrugada y encuentros breves durante giras. Para el mundo, Giselle siempre fue su prima, su asistente personal, su sombra fiel. Pero José Feliciano era su verdadero hogar. Y aunque las cosas parecían aparentemente cambiar cuando apareció Susan, aquella fanática que se convirtió en su compañera y novia pública, era carismática, dulce y sobre todo le ofrecía una historia que la sociedad podía aceptar. Él, crecido en los Estados Unidos, y Susan, una mujer joven, hermosa y sobre todo inteligente. Como quien dice, necesitaba una historia a la que todos pudieran aplaudir. Y dicho y hecho, en 1982, tras 11 años de citas, de salidas, de noviazgos, de desnoviazgos, de peleas y reconciliaciones, se casaba José Feliciano con Susan. La prensa y todo el mundo celebró la unión y los fanáticos en el mundo entero se emocionaron. Pero Giselle, siempre fiel, siguió a su lado, en las sombras, como su representante, como parte de su equipo de trabajo, mientras que Susan, quizá por ingenuidad o quizá por amor, no se dio cuenta. Como dicen por ahí, el amor es ciego, pero la ciega era ella. Llegarían los hijos, 3, una hija llamada Melissa y 2 varones, Jonathan y Michelle. Así que aquel triángulo amoroso se sostuvo por años. Componía canciones, quizá para Giselle, pero las firmaba como si fueran para Susan. Incluso José Feliciano llegaría a tener un hijo con Giselle Grisel Velázquez, pero el pequeño pereció a los 6 meses. No estuvo en el sepelio porque sabía que la prensa vendría. Eso diría Feliciano años después. Así que luego de casi más de una década juntos, José Feliciano se hartó de Susan. Ya no quería vivir entre dos mundos. No quiso cantar versos falsos ni dormir en una casa donde no vivía el amor. Y se fue, se quitó el anillo, abrazó a sus hijos y empacó. Porque su maleta iba llena de algo que no ocupaba espacio. La certeza de que por fin viviría con la mujer que amó toda su vida. Se compró una mansión en Connecticut y allá vive con ella, con Giselle Grisel Velázquez. Pero se la pasan la mayor parte del año en Leberdorf, Viena, Austria.
donde tiene una casa. Así que le encanta el frío, la nieve, como la feliz Navidad, próspero año y felicidad. Aquella canción o aquel estribillo que quien nos recuerda. Compuso esa canción en 1970 y enseguida se convirtió en un emblema navideño para el mundo. Así que literal, Feliciano no ve, pero tiene perfectamente claro su amor por Giselle Grisel Velázquez. Viven juntos, sin mucho bullicio. Ella la acompaña siempre en las giras, él componiendo con el alma, y ella le ayuda, porque también es compositora. Ya no les importa el qué dirán. Él, a sus más de 79 años, aunque a José Feliciano eso le haya costado mucho, eligió ver con el corazón. Así que ahora no necesitan escenario, sino tiempo para estar juntos y amarse, aunque él nunca la hubiera visto con los ojos. Así que aquel niño ciego que andó por tantos vericuetos de la vida, hoy vive en su mansión en Connecticut y como siempre tocando la guitarra, que ha sido siempre su otra compañera de vida. Sí, que si quieres saber un poco más, te invito a que te sientes, a que te relajes y que disfrutes del siguiente video. Somos 007 Ernie Videos, tu mejor opción, y gracias por preferirnos. Y recuerda que cada día somos más y que tú eres nuestra estrella. Mis estrellas, esas que tanto quiero, sueño y sé que ellas me quieren a mí. Mis estrellas. Sería el cuarto de 11 hijos de un matrimonio. José Montserrat Feliciano hizo caso a su voz interior para que Dios le guiara por los vericuetos y los caminos de la vida. El cantante nació ciego por un glaucoma congénito. Sería el único de sus hermanos, pero su agudeza auditiva le permitió escuchar los desagradables ruidos de los insectos que merodeaban su casa en las montañas de Lares, en su natal Puerto Rico. En más de una ocasión, Feliciano ha comentado que Dios lo empujó al ámbito de la música para que viera la luz desde que nació. Así que aquella ansia inusitada provocó que con 3 años empezara a tocar con una lata de galletas. Con 6 aprendiera a tocar el acordeón y a los 8 ofrecía su primer recital ante sus amiguitos de escuela en Nueva York. A ese prodigio de la naturaleza se le metió entre ceja y ceja que tenía que aprender a tocar la guitarra española, y con 9 años empezó a practicar 14 horas diarias. En la adolescencia quiso ser médico, pero la falta de recursos le impidieron cursar la carrera, por lo que se consoló comprando un disco de sonido del corazón, donde aprendió a identificar los diferentes tipos de sonoridad. Al fin y al cabo, la música es una de las mejores medicinas. Su plataforma de lanzamiento sería en el Festival de la Canción Internacional de Mar del Plata en Argentina en aquellos tiempos, en 1966, donde también actuó Jimmy Fontana. Hoy, José Feliciano sigue teniendo una voz y un estilo inconfundible. Ha vendido más de 50 millones de discos que le han permitido tener una vida confortable en su mansión en Connecticut, cerca del feudo de los Kennedy, en la costa este de los Estados Unidos. Allí vive en una mansión discreta con su segunda vista, o sea, la guitarra, el amor de su vida. Vive con Giselle Grisel Velázquez. Vive en una relación en que algunos critican y otros no comprenden, porque el cantante y guitarrista aún está casado con Susan, su segunda esposa, con quien se casó en el 82. Así que así como cantaría Vicky Carr, son las cosas del amor, aunque él, como no se ha divorciado legalmente ante un juez de Susan, constantemente recibe la visita de Susan y sus hijos. Melissa, Jonathan y Michael tienen derecho a reclamar su presencia y espacio, eso sí, como buen padre.
Y es que Susan y José se conocen desde 1971 y se casaron en el 82. Pero siempre ha estado Giselle Velázquez a su lado también, como una sombra. Así que sus hijos lo acompañan cuando quieren estar a su lado. Siempre José Feliciano dice, uno tiene que respetar para que haya unión en lugar de desunión. Lo único que le ha dolido en la vida fue no asistir a las exequias de su pequeño hijo que pereció a los 6 meses. Así que literal, la relación entre Giselle Velázquez y José Montserrat Feliciano no es un secreto para nadie. Susan lo sabe perfectamente y sus hijos también. Y es que el padre de Giselle es primo de José Montserrat Feliciano, por lo que este es su primo segundo. Giselle compone poemas, escribe canciones y es su compañera. Así que de gira en gira, y aún su música sigue sonando, las regalías siguen fluyendo y la cuenta crece. ¿Quién diría que José Feliciano, el legendario cantante sin vista de boleros y de pop latino, se alterna la vida con 2 mujeres al mismo tiempo? Aunque se casó con Susan y vivió mucha estabilidad con ella y varios hijos, 3. Pero nunca José Feliciano rompió lazos con Giselle Velázquez. Así que literal, el corazón no necesita permiso para latir en 2 direcciones. Nunca se ha separado legalmente de Susan. Nunca dejó de visitar a Giselle tampoco. Nunca fingió amar menos a una para proteger a la otra. Simplemente vivió su verdad como quien canta a dúo con el destino. Así que lo curioso de esta historia no es que haya amado a 2 mujeres al mismo tiempo. Lo han hecho muchos. Lo inaudito es que nunca dejó a ninguna, ni mintió del todo. Susan sabe que está con Giselle, y Giselle sabe que está con Susan. Y que con el paso de las décadas, ambos han aprendido, sobre todo las 2, entre silencios, pactos tácitos y heridas que el tiempo no cura, pero sí apacigua. Susan ha dicho que los papeles no son tan importantes los de divorcio. Si hay una compañía grande, a veces es mejor dejar las cosas así. Y han seguido así. Nadie sabe si es egoísmo o fidelidad o su propio sentir. Pero José Feliciano vive una vida con 2 recuerdos, 2 amores que de alguna forma extraña. Lo aceptaron como era, un hombre dividido pero sincero. Así que literal, son como 2 luces en la misma sombra, porque tiene 2 luces, una de cada lado del escenario de su vida. Así que aquel cantante con una voz espectacular, que en su juventud tenía el cabello negro, liso y corto, en los 60 y 70, y ahora canoso, blanco y gris, con sus habituales gafas oscuras, lentes negros casi siempre, expresión facial, sonrisa cálida y serena, y por supuesto, trajes elegantes. En los 60 y 70 y actualmente, camisas y jeans, ropa casual pero pulcra. Y es que un gesto habitual es que siempre que toca la guitarra, mueve la cabeza al ritmo de la música, como si quisiera inclinarse hacia el micrófono. Así que las críticas no le importan, porque él sigue cantando y cantando sin ningún miedo. Amado por muchos o criticado por otros, pero libre en todo. Se sabe que tiene una nieta que se llama Emma Feliciano. Así es la vida de José Feliciano. Y esperamos que te haya gustado este interesante video, no sin antes decirte gracias por preferirnos y recuerda que cada día somos más y que tú eres nuestra estrella. Mis estrellas.